Ya. Ya. Menawa yayate kapinaka panayuban sira Waluna Kanyar. Sing ada. Ini muluk pesayupan. Noh. Waluna apa gitu? Waluna tuh. Tuan, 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 ya, ya, iki tulah mangap Kediri Diraja. Prapta maring jam. Né tolih. Aling-aling tulah mangap macan gading jagat Kediri teka mai di cacapan umah waké. Wipraya haba pakraman. Wah! Mula lakar nyambungang kancut lawan ening. Itu kalau dah ngarepkan aji panesan anu hanranya. Wah, mati maduang. Kesumbung di jagaté Nyai nglarang desti teluh hanrang jana ngematiang anak sebelah pelih. Iya, iya, tega nimitan yang ulun. Wani ya, lawannya mekalang wis pada kaya kaya begini. Enak sih kaya beliau. Sok sadia. Enak ya, ya, kita ngomong siwa permanan kata. Kan sekejap. Mas, mas ni butuh kita. Iya. Sok sadia. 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 Sok sadia. Iya. Lagi, lagi, satu lagi. Yan sing pelih ban waké sugra titiang. Cai yan ahné manah krana patih uling Kediri Raja. Adi ampalane jam tu. Wani kalah kata. Luwak di bulan kalane ngaturu. Nah, kéngkén mirip keneh cai. Wani anak buka cai nepek waké di kalane singa. Yaning kéné luwih. Tingkah tu pinaku kesatriané jagat Kediri Raja. Mirip kéné ura-ura ditu pepatih kesatria di Kediri Raja. Antiang datang begitu guru. Mirip sing nawang ada buka cai. Swadarmani. Anu pinaku pada wijangan jagat ayu. Sing ané madan pepatih, sing ané madan damai wijah, sing nawang mirip cai. Wani kéné luwih paripurna tu. Mejahaken rikalaning wong atu. Tutu kalah atu. Yén ada mirip pepatih apa bué kesatria matiang rikalaning sira, popok cinaki madan kesatria. Walu nata. Hah? Maka-maka butar para dening sing sapa kita? Saha ata tanya, kadiang punapa sira taskara bra? Umanying maring wismanta kaya mangkana. Sing pelih petakon, Déwa. Nah, konang kéngkén keneh tiangé teka mai di cacapan umah iduné. Saha angubat abit kapatihan kupu itu? Misi ngubat abit swadarma. Hei! Kapatih. Iya, iya, tiki taskara mangudu sampun pawriha. Mariwani kadang swadarma tu. Anjun kadang maha patih kadang Kediri aja. Wah! Patih kinari patuh. Patuh dening kita Sang Narada. Waké teka mai sangkaning nganyiwi sajan sira Daranata kenang diri. Mula sangkaning no titah, awang cai. Amat kita ngelaraken lagi penesan luh meranjana. Amat imati wangkan berasa. Apa Déwa nglarang ané madan desti teluh nglarang ngamatiang anak sing ngelah pelih. Iya, iya, teka nimitanyang. Wandi hiulah umanya maring wismanta saha angruak dadanda anegak nyegak leherna ring kalané atu. To, mawinan anaké buka tiang, bani teka mai, nuek tangkah iduné teka sira. Yuki mabener kadi nyata. Tan kaunan, amejak wong ri kalané atu. Alé. Apa nana kasinanggeh musuh wenang lenyokin? Mula beneh Déwa matakon, ngudiang nuek tangkah anak sira. Kéwala swadarmaning patih, musuh wenang lenyokin. Ngamong anaké tiang mula ketatuaning maling maguna. Wah! Puas kami, Pak Judi. Baskara Maguna. Apa, apa, apa? Apa orang, Kiai? Ulun nglaraken Darma Weci makadya. Ya. Waké orang iki nglarang Darma Weci gitu. Wah, bener luwih sujati. Mula saja munyin, Ji. Mapan ulun nglaraken kana Darma Weci. Mapan riwus aweh panugrah lawaning yang-yangne Paduka Betari. Mula waké nglarang madan Darma Weci, mapan maan panugrahaning Yang Betari. Waké aran aji Calonarang dilarang lé. Sing ada lén ané madan Calonarang. Boleh. Yan natan Darma Weci, yan natan ning ulun. Wang mumit di kanak sétra. Siapa ngene-ngene di kanak sétra? Yan sing mirip ada Darma Weci, yan sing mirip ada ngomong sétra, nying ora cing mirip sétra. Mapan ri paripolah pretak janamu sedaya. Bebraya angawé huru hara, angawé rup di kanak jagat raya. Apa buin ada lantas banyak di raja, ngaé wong kali madan dini di bumi, eh? Waluna cukup gitu. Mau bener lir kadio jatuh anu kesengah swadarma Darma Weci muang Darma Sadu tenang-tenang. Hei! Kéwala paripolah ta nganuti gikang swadarmaning Darma Weci yukti lan sepanu ikanang swadarma. Aja! I Déwa nglarang madan Darma Weci. Kita oleh sira yang yang berawi angamit ikanang wadane sira. Mabener. Padat totonan. I Déwa mat panurat, licin panurat. Mit ada madan sira bener. Amejahaken ikanang wong. Serahina pinaka angawé huru-hara ikanang jagat. Mabener juga. Lumatian jelema, ane ngaé pelih, ane nguwug jagat itu masih bener. Apan yeka yukti paripolah ikang wong nglaraken swadarmaning Darma Weci. Kéwala kita nglaraken aji bener Calonarang. Natan pinih-pinih amejahaken kenang wong. Wong cilik. Iya, iya, tiga. Di nisaning nisa yening kene paripolah. Yén ngamatiang anak mula sing satinut tekén ané madan swadarmaning sastra, bener. Kéwala nak cenik, tan banggul betara, nak sing ngelah dosa, to matiang i déwa, to swadarmaning darma weci. Hah? Héi, Baskara Maguna Galakan. Baskara Maguna anak buka cai. Ayo, buka aku ya, buka. Dalam yang bunyi Cina. Salike Pandu Sawiji, andianana muang, rakriana. Enak tuh akena para wateking wanu sedaya. Rebut gaya peki. Yo, yo, ci mara Pandu ngabesik. Mirip ada pepatah lelena. Mai, rebut walu nade mirah. Wah, buang-buang yuki kita modal. Betul-betul begitu. Oh, ada apa lagi, apa lagi? Iya, iya, Kiki, sira rakyat Patih Baskara Maguna. Yuki nglarang swadarmané Patih Darma Mulih Puja. Nah, membela dengan jagat. Kau kata-kata. Iya, ni kan rempak, bahu, kiwa, kawan dengan. Anu, nurus, sepak, aku mari ngarep. Cak pada mang Gusti Patih, tapi boleh jaros. Modi begitu, Patih cilik kalau. Wah. Yén ning kéné lurus negara yukti bobak nantang bayu udah deket. Bener. Apa doang? Suasana. Jadul satu lagi. Mantap, mantap, mantap. Paling jatuh. Pandian! Pandian waktu teki tu gerbang, tapi ayo. Pandian aja teki tu. Pandian kawisésan sira wali. Salika kita, Pandu Marawiki. Ana muang Pandu. Enak kata pertadanganmu sedaya. Rebut sira walu nata. Yan natan rum jagat Kediri Raja. Nirta ning ulun pinaka ratu ratu esti. Singgih. Aduh, kuyang ibu. Nini Bagawati. Ulun anak ingandika. Kowe ora yo. Astawa linggih paduka Betari Durga. Mapan sira Walunata riwus kaparan pandung dening sira. Maka rianu patih Baskara Madura. Ampura kene. Ampura kene sisianmu ngastawa ring jenengan. Enak-enak pada gumedon singgih paduka Betari. Paduka Hyang Hyang Betari. Ampura kene. Ampura kene anakmu ngastawa linggih sira Hyang Betari. Mapan kula neriwus kaparan pandung. Tulung-tulung sira Walunata Betari. Langsung akan tuna utari anak sira. Matemahang kayu kaya. Wantian lila, wantian lila nanak inganika. Aduh.